Hayi bafethu, nina ningahamba manithanda niyothanda, mina ngizosala la ngingathandi ngokuthanda kwami. Nina manithanda, nina nisangathathi iy'thandwa zenu niyozazisa kubazali benu. Ha, mina ngeke, sengibone elikhulu othandweni. Phela olwamanje uthando alisanikwa nombani, selinikwa umntakabani abanani. Kini-ke mina othandweni ngingenalutho. Angizwa kabi nami, benginalo uthando, ngithandana. Umuntu wami bengimthanda, bengimuzwa ngaphakathi, ubesenyongweni. Qala wangenzela inyongo. Hamba emampondweni, uma ebuya la, khawundithengele ilokho kanjani, azi kahle ukuthi uhambe kubheda kukongisha itoho. Lo muntu usengifuna inziphi, iy'nwele, amateku. Lo muntu usengidimanda isitayela, kule ndlu yami yathayela. Lo muntu usengifuna amaphitha nosushi, uthi futhi if mina ngingakwazi ukwenza lokho kushuthi yena kuzomele ahambe ayothola omunye umuntu ozomenzela, because obviously mina kushuthi angikwazi ukum-afford. So that's why ngithi mina, nina manithanda nisangahamba niyothanda, mina ngizosala la ngingathandi ngokuthanda kwami. Ngithi nina uma nithanda, nina nisangathatha iy'thandwa zenu niy'fake ngaphakathi enhliziyweni. Ha, mina ngeke, sengibone elikhulu othandweni. Usibuye igama.